Tak, vítam vás u nového videa. Dnes si chodíte nové zahrať Dragons na Survival Games v Minecrafte. A dúfam, že tam režim, lebo zatiaľ som to teda nevýval. Ale dosť sa mi vdali, je to modelová odička. Prečo vždycky, keď si toto modelová odička, ja nasadím, tak nič není skoro celú hru, ale keď si tam nevyským nasadím, že tak ono proste je niekde zničené. Čo sa stalo? Tak dobre, vypadla mi nejaká výzva, kde vedela, že teraz mi na mapy dragon. Prečo vždycky pri natáčaní musí mať takúto slabú Wi-Fi-nu? Prečo? Dobre, už sme tu zase, dúfam, že nikto zase nie tak sekne. Ja to ale nerozumiem, ja mám takú slabú Wi-Fi-nu, dokonca ja mám úplne každú Wi-Fi-nu v mojej izbe tak slabú, že sa proste mi vždycky to sekne. Ale tak si nie, keď si odpali
kvalitě do boku, tak jdete prostě do boku, ale jdete, když je skoro, začínáte padat. Ale tak je to prostě podobné. No a na tom stranu to není. Gems. 7 you receive EL plus 20 E coins. Já to nehrám, lebo on to nejprostředně budou se zase podo mnou případně zim. Tady už je čo? Mm-hmm.
Çabuk geldim. Seven, you've received 2L+10 2 gems. 7, you've received EL+10 E points. Eu não passei nenhum, agora não consegui, agora eu tô me desfibrando. Eu não Poslední hra. Poslední, ty nepočal to. Světlo to. Doufám, že se vám jí dopáčilo, pojďte láno, zarychlejte odbude. Láďte, že se mi... Aha, tady, a světlo to. Dobrý. Tak. Můžeme být v pohodě. No. Co to je? Hold it.
Prvýkrát som vyhral v živote. 7, you've received 2L plus 322 gems. 7, you've received VL plus 320 e-coins.